Iyaro manre subue, makkedai Nabitta, maka kan makkedami je, makan sahur. Kayak pasigaru itu, makan manre sahur di waktu sahara. Yasengnge sahara, Bu, sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi, kira-kira makkeda 10 menit, 15 menit melona tama subuh. Iyatu yaseng waktu sahara. Iyanaro wettu yonri manre. Nah, iyami ko yolona iyaro tania sahara asenna, manre tengnga benni. Ha? Tapahanni to? Makanya makkedai Nabitta, akhirkan. Isemesengngi akhirkan. Cappa'na monroi manre. Nah. Makanya iyatu iya, tapi aja tasalah paham. Iyatu iya, imsak pi nappaka manre subuh. Ya, imsak pi nappaka manre subuh. Tapi makalasi ka.